lakho ukuthi lenzeke. Anozothi vezele nge-audience yentanami egameni lenkosi Yesu waseNazaretha ukuthi uYesu uyasindisa, uYesu uyamehlukanisa umntwana nesoro kule 18 years yakho, kule 13 years yakho, kodwa uYesu ngoba lisale kwixesha memngoku, kodwa indaba nguYesu afika lawule empilweni yakho, akwahlulele okulungileyo nokungalunganga. Umoya kaThixo sekude kujena nje esikolweni kwenzeke ntoni, umoya kaThixo akasekho. Ehlaseleka kangaka abantwana, yintoni indaba? Umoya kaThixo akasekho. Kodwa ndivakalisa ngoYesu ayibamba impilo yomntwana, ayibamba impilo yomntu, afika axolela isoro. Ngoba noma waziwa kangakanani ngabantu indlela okusenza ngayo nendlela okusisibhoja ngayo, mangabe ivangeli selifikile empilweni yakho, uNkulunkulu ufika impilo ayitshintshe. Uthanda ungathanda, masele umvumele ngenyaniso, ufika atshintshe i-character, ayiqhekeze, afake yakhe. Izalithi iBhayibhile ke ngoku, bonani izinto zakhe zihluke zaba